Too bad, idol. Only luck. And luck 300 na ito? Ito? sometimes. Yes, idol. 250? 300 ah. Sige, sige. It's okay. Or 300 yan. ganun talagang sugalay. 300 no? 300 na to, 300. Sige, sige. Cut. Ako nga mag-cut. Papangitin mo yung bara ng banga. Kagabi pa swerte yan. Jack. Maybe and last night mga lords. Bumper swing. Sir MC Millones. How come it can be double face then? Yes, because the bunker is locked. The bunker got 3 colors. That's why, idol. 3 of us had to pay double. Oh my. Day pagani. Day pagani. Bakit ganun naman? Nani? Ang comment niya mga lods. Talaga naman. Better luck next time. Okay, idol. This one, my... Cornya, Kamdi, It's very from hard. Indonesia. Indonesia? Indonesia. Good evening sa inyo, idol. Tingnan niya natin, pagbigyan natin yung idol natin. How about you? Giovanni Waji. So, idol ha. Pagbigyan kita ha, 500 ang kaya. Walito, Iran. Ito na lang, idol. Mas okay to. Yan. Ay. Okay, taob na, idol. Piyali. Tabukol. Pwede rin kahit. Yan, idol to charge. Thank you. Pa-double tap mga lods. Talaga na. Uy, talo. Sinasabi ko. Dapat pala, nag-pull na lang din ako. Panalo pa to. Nakasking pa yan oh. Full Uy. position eh. Talo rito. Talo dalawang gilid na yan. Dapat nag... Oh, Puso may, yung sa may asa ko. bangka. Oh. Plus straight. Puso yung ano sa to? bangka. Talo din to. Full flashes. Asang ulo. As queen. Panalo lang to ah. 500 no. Puso yung sana natin idol 1, kanina. 2, Full 3, bumper sa... 4, 5. Okay, yeah. Okay. Idol Marisa. Puso yung sana bangka. Kung nag-pour ka, Puso yung sana ito. As queen ako. Ulo. pasoy nga ako. Tinago ko pa. Nalo sana tayo doon. Eh, may 4. nag-comment kasi. Tryo gitna. 4. Eh, nakakaya naman natin pagbigyan. Pagbigyan natin ng mga viewers natin. Dahil 300 pa rin yan. para masunod ang gusto nila. Kahit matalo. Oo, may problem sa akin yan. Matalo ako. Yun, Idol Richard Del Rosario. Shout out sa iyo, Idol. Maraming salamat sa iyo, Idol. Basging ako, Idol. Exit muna ako, may pupuntahan ako. Thank you for viewings. See you tomorrow, mga Lodi. Mukhang aray ito. Mukhang aaray ito. May idol.
Uwian tuloy tayo. No choice, mga Lodi. Yes, Idol John Ray Ramos. Susunduin ko pa po, may susunduin pa po ako. Sa school, labasan na. Danica Rose, Panganiban. Eh, Thank you for watching, Lucky Street. Idol Panganiban. Pa-double tap, Idol. panalo. Lazar, Panalo. Talo. Panalo tayo. Idol. Talo. Joban Waji-Waji. Nalo pa to. Nalo pa? Idol. Panalo tayo. Ba, magandang balita yan. Nanalo pa raw yung mga idol. Oh. Panalo pa yan. Plus Lasis, yung bumper na. Partridge. Walang tinalo, maraha ko. Par. Ayun, asking. Basta dopers. Hindi nagbiyak. Hindi ako nagbiyak. Ay wala, kahit magbiyak ako, wala rin. Wala Talo tatalonin. mo. Auto pala talo ko. Tatalunin mo unang biyak. Hindi talo sa nang gilid. Talo mo rin ako. Idol. Ganun Oo, talaga. tagas talaga. Bayad na lang. Ganun talaga. Hindi yung Thank panalo you, ka na John lang Ray lagi. Ramos. Bayad ka naman. Ito. Stress. Ana Ranelia, maraming salamat, idol. Tres din. Ito. Three. Palmer, Tiad, Pam... Ayun, 5. Puswiko. 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Salamat sa inyo mga idol. Good evening. 300 ulit. 7 subscriber. 100. Cut. $200 lang. Alas. 200. Shout out to my viewers. Please subscribe to my YouTube channel. Yes, sir, idol. Mga idol, panalo tayo kanina. Sanala. Oh, aray mo. Ayaw, win. Ayaw na. I love. Sana tayo idol. Walang iba. Hindi ikaw. Hindi ikaw lamang. Aray mo.